Hola, gracias por estar nuevamente acá en el canal. Continuamos con la traducción del libro Los mensajes de Payet. Estamos en la página 140 y vamos del volumen 1. Forgiveness. I am here, your grandmother, Anne Rollins, Celestial Sphere. El perdón. Estoy aquí, tu abuela, Anne Rollins, un espíritu celestial. I came to write you about the forgiveness and pardon of the Father, and to enlighten you upon this subject which is so little understood, since men first commenced to distort the teachings of the Master. Vengo a escribirte acerca del perdón de Dios para iluminarte acerca de este tema, el cual es tan pocamente entendido desde que los humanos comenzaron a distorsionar las enseñanzas del Maestro. Forgiveness is that operation of the divine mind which relieves man of the penalties of his sins that he has committed. El perdón es esa operación de la mente divina la cual releva al humano de las penalidades del pecado, de sus pecados que él ha cometido. And permits him to turn from his evil thoughts and deeds, y permite que se aleje de sus malvados pensamientos y acciones, and seek the love of the Father, y busque el amor de Dios, and if he earnestly seeks, y si él sinceramente busca, find the happiness which is waiting for him to obtain, encuentre la felicidad que está esperando que lo obtenga. It does not violate any law that God has established to prevent man from avoiding the penalties of his violations of the law of God controlling his conduct. No viola ninguna ley de Dios, no viola ninguna ley que Dios ha establecido el querer que un humano pueda prevenir, el evitar las penalidades de que haya violado la ley de Dios. O sea que no hay ninguna ley de Dios que prohíba que uno se pueda arrepentir por su pecado. The law of compensation, that what a man sows that she had reaped, The law of compensation, that what a man sows that shall he reap, is not set aside, but in the particular case where a man becomes penitent and in all earnestness prays to the Father to forgive him of his sins and make a new man of him. La ley de la compensación, esa que dice que lo que un hombre cosecha es lo que siembra, no ha sido puesta a un lado, pero en el caso particular donde un hombre se vuelve penitente y sinceramente ora a Dios para que lo perdone de sus pecados y lo vuelva un nuevo humano, the operation of another and greater law is called into activity. La operación, si esto pasa, que alguien sinceramente ora a Dios y pide perdón y quiere que se vuelva una persona nueva, la operación de otra y una ley más importante es llamada en actividad. And the old law of compensation is nullified. Y la vieja ley de la compensación es hecha nula. And as it were, swallowed up in the power of this law of forgiveness and love. Y como si fuera estragada en el poder de esta ley mayor del perdón y el amor. So you see, there is no setting aside of any God's laws. Entonces lo que ves que no se ponen de lado ninguna de las leyes de Dios. As in the physical world, certain lesser laws are overcome by greater laws. So in the spirit world, or in the operation of spiritual things, the greater laws must prevail over the lesser. Así como en el mundo físico algunas leyes más pequeñas son puestas de lado por leyes más grandes, también en el mundo espiritual o en la operación de las cosas espirituales, las leyes más grandes, más importantes, tienen que prevalecer sobre las menos importantes.
God's laws never change, but the application of these laws to particular facts and conditions do seem to change. Las leyes de Dios nunca cambian, pero la aplicación de estas leyes a casos particulares y condiciones sí parecen cambiar. When two laws come into apparent conflict, cuando dos leyes se encuentran en conflicto aparente, and the lesser must give way to the greater, la ley menor tiene que dar paso a la ley mayor. The spiritual laws are just fixed as are the physical laws that control the material universe. Las leyes espirituales están fijas como están las leyes físicas que controlan el universo material. And no law having application to the same condition of facts ever is different in its operation or in its effects. Y ninguna ley tuviendo una aplicación a la misma condición de los hechos alguna vez es diferente en su operación o en sus efectos. O sea, se aplica la ley y la ley es una para todos, no hay que para ti más, para ti menos. Cuando se produce el mismo pecado, vamos a decir, pero la intención es otra cosa diferente. Ahí se refiere a que si alguien tiene intención y si alguien no tiene intención, ahí la ley hace la ley mayor del amor envuelve, ¿no? Ok, ¿quién tuvo la intención de dañar tal persona? Ok, la penalidad que te estás creando para ti mismo va a ser mayor que la de que una persona que actuó y no sabía que estaba actuando mal. En eso se refiere a que una ley mayor, una ley menor, cómo funcionan lo de las leyes de Dios. Yeah. The sun and planets in their movements are governed by fixed laws. El sol y los planetas en sus movimientos son gobernados por leyes fijas. And they operate with such exactness that men who make a study of these laws and comprehend them can, with almost mathematical precision, foretell the movements of these heavenly bodies. El Sol y los planetas en sus movimientos son gobernados por leyes fijas y estas leyes operan con tal exactitud que los humanos que hacen un estudio de estas leyes y las comprenden pueden con casi precisión matemática predecir los movimientos de estos cuerpos celestiales. This only means that as long as the sun and the planets remains as they are, esto solo significa que mientras el sol y los planetas se mantengan como son, and surrounded by the same influences y alrededor de las mismas influencias, and meet no law operating in a manner contrary to the laws which usually control them, y que no se encuentren con alguna ley que opera de manera contraria a las leyes que usualmente los controlan, these planets and sun will repeat their movements year after year in the same way and with like precision. Estos planetas y el sol van a repetir sus movimientos año tras año en la misma manera y con la misma precisión. But suppose that a more powerful and contrary law should come into operation. Pero supón que una más poderosa y ley contraria a esta pueda entrar en operación and influence the movements of these bodies y que ponga influencia sobre el movimiento de estos cuerpos. Do you suppose for a moment that they will pursue the same course as if such great law had not intruded itself? Supones por un momento que estos cuerpos van a perseguir los mismos cursos como si la ley más grande no se hubiera cruzado en el camino de ellos. The effect of this is not to set aside this lesser law. El efecto de esta ley más grande no es la de poner de lado la ley pequeña, or even to change it, o ni siquiera de cambiarla, but to subordinate to the operations of the greater law.
pero a la de subordinarla a las operaciones de la ley más grande. And if these operations were removed or ceased to act, y si estas operaciones fueran sacadas o dejarían de actuar, the lesser law will resume its operations on these planets again. La ley menor va a resumir sus operaciones sobre estos planetas otra vez. And they would move in accordance there with it. Y se van a mover en acordancia, en acorde con la menor ley. Just as if its power had never been affected by the greater law. Como si su poder nunca hubiera sido afectada por la ley mayor. So, in the spirit world, when a man has committed sins on earth, entonces cuando en el mundo espiritual, cuando un humano ha cometido pecados en la tierra, the law of compensation demands that he must pay the penalty of these sins until there has been a full expiation. La ley de la compensación demanda que el humano deba pagar la penalidad de estos pecados hasta que ha habido una completa expiación. Or until the law is satisfied, o hasta que la ley sea satisfecha. And this law does not change in its operations. Y esta ley no cambia en sus operaciones. And no man can avoid or run away from the inexorable demands of the law. Y ningún humano puede evitar o puede correrse de las demandas inexorables de la ley. He cannot of himself evade one jot or tittle of the penalties. No puede sacar ninguna parte de las penalidades del alma, de esta ley. But must pay to the last farthing, as the master said. Pero tiene que pagar todo completo, como el maestro dijo. And hence, he cannot of himself hope to change the operations of this law. Y por lo tanto, el humano mismo no puede esperar cambiar las operaciones de esta ley. But, as the creator of all law has provided another and higher law, pero como el creador de toda ley ha proveído otra y una más alta ley, which under certain conditions might be brought into operation, la cual debajo de ciertas condiciones puede ser traída en operación, and causes the former law to cease to operate, y causa que la ley antigua o la ley menor deje de operar. And man may experience the benefit of the workings of this higher law, y el humano puede experimentar los beneficios del trabajo de esta ley más alta. So, when God forgives a man of his sins, entonces cuando Dios perdona a un humano de sus pecados, and makes him a new creature in his nature and love, y lo vuelve una nueva criatura en su amor y naturaleza, he does not, for the particular case, annihilate the law of compensation. Dios no, por el particular caso, aniquila la ley de la compensación, but removes that upon which this law might operate, pero remueve aquello sobre lo que esta ley puede operar. Sin is violation of God's law. El pecado es una violación de las leyes de Dios. And the effect of sin is the penalty with such violations imposed. Y el efecto del pecado es la penalidad la cual estas violaciones imponen. A man's suffering for sins committed, el sufrimiento de un humano por los pecados cometidos, are not the results of God's special condemnation in each particular case. No son los resultados de las especiales condenas de Dios en cada caso particular, but are the results of the workings and scourgings of his conscience and recollections, and as long as conscience works, he will suffer, and the greater the sins committed, the greater will be the suffering. Pero son los resultados de los trabajos de su conciencia y sus recuerdos serán tan largos, los recuerdos durarán mientras su conciencia trabaja. Él va a sufrir de estos recuerdos y mientras más grandes sean los pecados cometidos, más grande será el sufrimiento. Now, all this implies that a man's soul is filled to a greater or lesser extent with this memory.
No, todo esto implica que el alma de un hombre está llena de una gran manera o de una menor manera con estas memorias, which for the time constitute his very existence, las cuales constituyen su misma existencia. He lives with these memories, and the suffering and torment which result from them can never leave him until the memories of these sins, or the result of them, cease to be a part of himself and his constant companions. El humano vive con estas memorias y con su sufrimiento y tormento, las cuales resultan de que nunca haya los cuales las cuales nunca podrán dejarlo hasta que las memorias de estos pecados o el resultado de ellos dejen de ser parte del humano y deje de ser su compañía constante. This is the inexorable law of compensation. Esta es la fija ley de la compensación. And man of himself has no way of escaping this law except by his long expiation. Y el humano por sí mismo no tiene una manera de escapar esta ley excepto por su largo cumplimiento, which removes these memories and satisfies the law, los cual remueve estas memorias y satisface la ley. O sea, puedes ir uno por tus memorias, trabajando uno por uno, sintiendo lo que has hecho, perdiendo perdón, uno por uno tú solo, y eso va a ir trabajando la ley, va a ir sacándote tu pecado. Man cannot change this law, and God will not. El humano no puede cambiar esta ley, y Dios no la va a cambiar. So as I say, the law never changes. Entonces, como digo, la ley nunca cambia. But remember this fact, that in order for the law to operate, pero acuérdate de este hecho, que para que la ley operara, a man must have these memories, and they must be a part of the very essence. Un humano tiene que tener estas memorias, y ellas tienen que ser parte de su propia existencia. Now suppose that the creator of these laws has created another law. Now, ahora supón que el creador de esta ley ha creado alguna otra ley, but which under certain conditions and upon a man doing certain things, la cual bajo ciertas condiciones y siempre y cuando el hombre o el humano haga ciertas cosas, these memories are taken from him. Estas memorias son tomadas, son sacadas del humano, and no longer constitute a part of or portion of his existence, y no constituyen una parte o porción de su existencia. Then I ask, what is it there in or that man upon his law of compensation that can act or operate? Entonces yo pregunto, ¿qué es eso? ¿O qué es lo que tiene el humano acerca de esta ley de la compensación que puede hacerla dejar de operar? The law is not changed. La ley no es cambiada. It's not even set aside, ni tampoco es puesta de lado. But upon which it can operate no longer exists. Pero sobre lo que supuestamente puede operar no existe más. And consequently, there is no reason or existence of facts which call for its operation. Y como consecuencia no hay razón o existencia de los hechos que la llamen a su operación. O sea, aquí está diciendo que no, tú cuando cometes un pecado y tienes un recuerdo de eso, esa es la ley de la compensación. El cometer el pecado ya te trae el recuerdo, yo hice esto y qué mala persona que soy. Ya, esa memoria de eso que has hecho, esa es la ley de la compensación que está dándote vueltas y vueltas y vueltas y vueltas. Ya. Y dice que hay otra ley, que esta ley lo que hace es quitarte esas memorias sobre lo que la ley de la compensación trabaja. O sea, si te quitan las memorias de, uy, qué malo que soy, si ya no tienes esa memoria, ya la ley no actúa. Pero esta es una ley más alta. Vamos a ver de qué manera se puede llegar a ser. So, I say, as do your scientists and philosophers, that God's laws are fixed and never change, but I further say,
which they fail to perceive that certain conditions which may and do call for the operations of these laws today, tomorrow change or cease to exist, so that the laws are no longer effective. Entonces yo digo, así como tus científicos y filósofos dicen que las leyes de Dios están fijas y nunca cambian, pero también digo que ellos no entienden, porque han fallado de percibir, que debajo de ciertas condiciones, las cuales llaman a la operación de leyes más altas, hoy día, mañana cambian o dejan de existir, entonces la ley ya no es más efectiva, las menores leyes ya no son más efectivas. Entonces se dice que así como los científicos dicen que hay cosas que no se cambian, no, pero también fallan de darse cuenta que bajo ciertas condiciones, ¿no?, hay una ley más grande que anula el trabajo de lo que la ley menor trabaja. Porque anula el trabajo sobre lo que la ley menor trabaja. And so, when the truth of God's forgiveness of sin is declared, entonces cuando las verdades del perdón que Dios perdona el pecado es declarado, many wise men hold up their hands and shout. Muchos hombres sabios levantan sus manos y gritan, God's laws do not change, and even God himself cannot change them. Las leyes de Dios no cambian, y el mismo Dios no puede cambiarlas. And to effect a forgiveness of sins, the great law of compensation must be violated. Y para que en efecto entre perdón a los pecados, la gran ley de la compensación debe ser violada. God's works no such miracle or give a special dispensation. No, man must pay the penalty of his evil deeds until the law is fulfilled. Dios no hace tales milagros o da compensaciones especiales. No, el humano tiene que pagar la penalidad de sus actos malvados hasta que la ley sea cumplida. Esto es lo que dicen algunos hombres, no por si acaso, ¿no? How limited is the knowledge of mortals? ¿Cuán limitado es el conocimiento de los mortales? And of spirits as well, y de los espíritus también. Of the power and wisdom and love of the Father, del poder, de la sabiduría y del amor de Dios. His love is the greatest thing in all the universe, and the law of love is the greatest love. Su amor es la cosa más grande en todo el universo, y la ley del amor es la ley más grande. Every other law is subordinate to it. Toda otra ley es subordinada a la ley del amor. And must work in unison with it. Y tiene que trabajar a la par con esta. And love, divine love of the Father, when given to a man and he possesses it. Y el amor divino de Dios, cuando es dado a un humano y ese humano lo posee, is the fulfilling of all law, es el cumplimiento de toda ley. This love frees man from all law except the law of his own itself. Este amor libera al humano de toda la ley excepto de la propia ley. Este amor libera al humano de toda ley excepto de la ley de su propio ser. And when man possesses this love, he is a slave to no law and is free indeed. Y cuando el humano posee este amor, no es esclavo de ninguna ley y es ciertamente libre. The law of compensation and all laws not in harmony with the law of love have nothing upon which to operate in that man's case, and God's laws are not changed but merely
as to this man has no existence. La ley de la compensación y todas las leyes que no están en armonía con la ley del amor no tienen nada que operar, no tienen nada sobre lo cual operar en el caso de ese humano, el que ha recibido el amor de Dios. And God's laws are not changed but merely as to this man. Y las leyes de Dios no son cambiadas, pero simplemente en relación a este humano no tienen existencia. No, let all men, wise and unwise, know that God in His love and wisdom has provided a means by which man, if he so will, might escape the unchanging law of compensation. No, ahora deja que todos los humanos sepan, los sabios y los no tan sabios, que sepan que el amor, que Dios en su amor y sabiduría ha proveído medios por los cuales, si los humanos desean, puedan escapar la ley de la compensación, and become no longer subject to its demands and penalties, y no se vuelvan sujetos a sus demandas y penalidades. And these means are simple and easy, y estos medios son simples y fáciles, and within the comprehension and grasp of every living soul, y dentro de la comprensión y el agarre de cualquier alma viviente. Be he saint or sinner, sea santo o pecador, a wise man or an ignorant one, un sabio o un ignorante. Intellect, in the sense of being learned, is not involved. El intelecto, en el sentido de ser aprendido, no está envuelto. But the man who knows that God exists and provides him with food and raiment as the result of his daily toil, pero aquel humano que sabe que Dios existe y lo provee con comida diaria, as well as the great intellectual scientist or philosopher, así como también al gran intelectual científico o filósofo, might learn the way to these redeeming truths. Pueden aprender las formas a estas verdades que redimen. I do not mean that a man, by mere exercise of mental powers, might receive the benefit of this great provision for his redemption. Yo no me refiero a que un hombre, por el simple ejercicio de sus poderes mentales, pueda recibir el beneficio de esta gran provisión para su redención. No, the soul must seek and it will find. No, el alma debe buscar y va a encontrar. And the soul of the wise might not be as capable of receiving as the soul of the ignorant. Y el alma del sabio tal vez no sea tan capaz de recibir como es el alma del ignorante. God is love. Man has a natural love. But this natural love is not sufficient to enable him to find these great means that I speak of. Dios es amor. El humano tiene un amor natural, pero este amor natural no es suficiente para permitirle encontrar estas grandes cosas de las que hablo. Only the divine love of the Father, solamente el amor divino de Dios, and He is willing that all men should have this love. Y Dios quiere que todos los humanos tengan este amor. It is free and waiting to be bestowed upon all men. Es gratis y está esperando a ser otorgado sobre todos los hombres, sobre todos los humanos. But strange as it might seem, God would not. Pero extraño como parezca, Dios no va. And I might say, cannot. Y yo puedo decir, no puede. Bestow this love unless man seeks for it. Otorgar este amor a menos que los humanos lo busquen. And ask for it in earnestness and faith. Y pida por este amor divino en sinceridad y en fe. And the will of man is a wonderful thing and stands between him and this love. El deseo de un humano es una cosa maravillosa y separa entre el humano y este amor. If he fails to exercise his will in seeking for it, si él falla en ejercitar este deseo, en buscar el amor de Dios,
No man can secure it against his will. Ningún humano puede estar seguro en contra de su propio deseo. What a wonderful thing is man's will, and how he should study and learn what a great part of his being it is. Qué cosa tan maravillosa es el deseo de un humano, y cómo los humanos tienen que estudiar y aprender qué gran parte de su ser es el deseo. The love of the Father comes only into a man's soul when he seeks in his prayer and faith. El amor de Dios viene al alma humana cuando el humano lo busca en oración y fe. And of course, this implies that he will it come to him. Y por supuesto esto implica que Dios está dispuesto a dar su amor. No man is ever refused this love when he properly asks for it. Ningún humano ha sido rechazado a poseer este amor cuando propiamente pide por él. No, this love is a part of the divine essence. Ahora, este amor es una parte de la divina esencia. And when a man possesses it in sufficient abundance, he becomes a part of the divinity itself. Y cuando un hombre lo posee en suficiente abundancia, el hombre se vuelve una parte de la divinidad misma. And in the divine there is no sin or error, and consequently, when he becomes a part of this divinity, no sin or error can form a part of his being. Y en la divinidad no hay pecado o error, y consecuentemente cuando se vuelve una parte de esta divinidad, ningún pecado o error pueden formar parte del humano. Now, as I have said, man who is without this love has his memories of sin and evil deeds. Ahora, como lo he dicho, un humano que no tiene este amor tiene sus memorias de pecado y actos malvados. And under the law of compensation must pay the penalties. Y bajo la ley de la compensación tiene que pagar sus penalidades. Yet, when this divine love comes into his soul, pero cuando este amor divino llega a su alma, it leaves no room for these memories. No deja espacio para estas memorias. And as he becomes more and more filled with this love, these memories disappear. Y mientras se vuelva más y más lleno, mientras pida más y más lleno de este amor de Dios, estas memorias desaparecerán. And only the love inhabits his soul, as it were, y solamente el amor habitará su alma. Hence, there remains nothing in him upon which this law can operate. Por lo tanto, dentro del humano no permanece nada de lo que con lo que esta ley de la compensación puede operar. And the man is no longer its slave or subject. Y el humano no es más el esclavo o está sujeto a esta ley. This love is sufficient of itself to cleanse the soul from all sin and error and make man one with the Father. Este amor es suficiente por él mismo para que limpie el alma de todo pecado y error y vuelva al humano en unidad con Dios. This is forgiveness of sin. Esto es perdón del pecado. Or rather, the result of forgiveness. O mejor dicho, el resultado del perdón. When a man prays to the Father for his forgiveness, cuando un hombre o un humano ora a Dios por este perdón, he never turns a deaf ear, but says in effect, Dios nunca da un oído sordo, but says in effect, pero en efecto dice, I will remove your sins and give you my love. I will not set aside or change my love as compensation, but I will remove from your soul everything upon which this law can operate. And as to you, it becomes as it had no existence. Lo que Dios nos hace sentir cuando perdimos perdón. Yo voy a sacar tus pecados y te voy a dar mi amor. No voy a poner mis leyes de lado o voy a cambiarlas, especialmente la de la compensación, pero voy a sacar de tu alma todo lo que
todo lo que esta ley trabaja, todo con lo que esta ley trabaja, y para ti va a parecer que esta ley no tuviera existencia. O sea, porque le sacan las memorias, no porque la ley no existe, ¿no? Porque la memoria es lo que te hace recordar qué malo que fui, qué malo que fui. Mientras tú pides más amor de Dios, ese amor de Dios te va a sacar las memorias y por lo tanto ya no vas a tener el pensamiento recurrente de que, ay, qué mala persona fui. A ver. I know by your personal experience that this forgiveness is a real, actual, existing thing. Yo sé por tu experiencia personal que este perdón es real, actual, existente. And when the Father forgives, sin disappears. Y cuando el Padre perdona, el pecado desaparece. And love only exists, and that love in its fullness is the fulfilling of the law. Y solamente el amor existe, y ese amor y ese amor completamente es el trabajo de la ley. So let men know that God does forgive sin. Entonces deja a los humanos saber que Dios sí perdona los pecados. And when He forgives, the penalty disappears. Y cuando Dios perdona, la penalidad desaparece. And when they disappear as the result of forgiveness, no law of God is changed or violated. Y cuando desaparecen como resultado de tal perdón, ninguna ley de Dios es cambiada o violada. This was the great mission of Jesus when He came to earth. Esta era la gran misión de Jesús cuando vino a la tierra. Before He came and taught this great truth, antes que el que venga y enseñe esta gran verdad, the forgiveness of sin was not understood. El perdón del pecado no fue entendido. Even by the Hebrew teachers, incluso por los profesores judíos. But their doctrine was an eye for an eye and a tooth for a tooth. Pero su doctrina fue un ojo por ojo y diente por diente. The divine love, as I have feebly described, el amor divino, así como lo he descrito, was not known or sought for, no era de conocimiento o fue buscado. Only the care and protection and material benefits that God might give to the Hebrew. Solamente el cariño y protección y los beneficios materiales que Dios le pueda dar a los hebreos. The divine love entering into and taking possession of the souls of men constitute the new birth, and without this no man can see the kingdom of God. El amor divino de Dios entrando y tomando posesión de las almas de los humanos constituye el nuevo nacimiento, y sin esto ningún humano puede ver el reino de Dios. My dear son, I have written to you alone, but in perfect communication. Mi querido hijo, te he escrito un montón, pero ha sido imperfecta la comunicación. But there is sufficient in it for men to think of and meditate upon. Pero es suficiente en esta comunicación para los humanos que piensen y que mediten. And if they do so and open their souls to the divine influence, y si lo hacen y hablen sus almas a la divina influencia, they will know God can forgive sin. Ellos van a saber que Dios puede perdonar los pecados. And save men from his penalties, y salvarlo a los hombres salvar a los humanos de sus penalidades, so that they will not have to undergo the long period of expiation, para que no tengan que pasar por el largo periodo de la expiación, which in their natural state the law of compensation ever demands, la cual en su estado natural la ley de la compensación siempre demanda. So, without writing further, I will say that I love you with all my heart and soul. Entonces, sin escribir más, voy a decirte que te amo con todo mi corazón y alma. And pray to the Father to give you this great love in all its abundance. Y le oro a Dios para que te dé este gran amor en toda su abundancia. Your loving grandmother Ann Rollins. Tu amada abuela Ann Rollins. Ok, gracias.